Cá bhfuil cónaíart. Cén sais contae bhfuil tú do chónaíán? Well, sin an stuff tá muid go le play inne sur gacht Tíreolaíochta. Nis bar sóldíh tá tríchadó contae in hÉireann. Tá cheire chúige. Tá cúige chonacht. Tá cúige mún. Tá cúige ola. Agus tá cúige lion. Tá cúige ola sa tuaisceart. Tá cúige lion sa nearthar. Tá cúige mún sa deisceart. Agus tá cúige chonacht sa nearthar. Imshaoil an sin tá lár tíre. An wa, inis, bhuilas agaí céir é príomh chathair na hÉireann. Dar is blá clia príomh chathair na hÉireann, agus tá blá clia sa nearthar, agus tá sé I gcúige lion. Céir é an chontae is mú, an contae is mú in hÉireann. I gcúige mún tá contae chorca, agus tá contae chorca in nearthar, or I neisceart na tíre. Nis cad an dára contae is mú in hÉireann. Dára contae is mú, I gcúige chonacht is sé an contae is mú, contae na gaillimhe. Agus tá contae na gaillimhe I nearthar na tíre. Céir é an contae is lú sa tír. Contae lú. Agus tá contae lú in nearthar na tíre I gcúige lion freisin. Ceart go leor, cén sais contae mar sin ina bhfuil tusa I do chónaíán? Ó bhfuil tú do chónaí I contae muirí beidir. Céir é contae muirí? Well, siart is contae muirí an ná éon chontae atá cósta aige. Nis bhuilas agaí cé acab contae bhfuil an cósta is lú aige. Contae líotrama, agus tá contae líotrama I gcúige chonacht in nearthar na tíre. Nis mana bhfuil tú do chónaí ar a cósta, beidir bhfuil tú do chónaí I lár tíre inseo, agus mar sin beidir bhfuil tú do chónaí I contae intíre. Céann sin nach bhfuil éon chósta ag do chontae. Céir é an contae is mú intíre sa tíre bhuilas agaí. I gcúige mún tá contae hibridáran. Ceart go leor, nis tá muid ag cúpla ceist a chuireoirí. Úsáidigí an léarscoil atá amman seo, agus cabhrá sé líb na ceisteannaí ar agart. Bhfuil sé bré. Is contae muirí é. Tá sé I nearthar na tíre. Is sé an dara contae is mú I gcúige chonacht é. Bhfuil sé beag nach agaí. Tá cruc mhór ardán animníthe I ní nuamh pádraic. Well, bhuilas agaí, úsáidigí an léarscoil go bheice sib. Tá an ceart agaí. Contae bhuio. Dúnam muid ceann eile cúb sin. Úsáid an léarscoil a ríist go gabhrá sé líb na ceisteannaí ar agart. Is contae intíre é. Céann sé sin nach bhfuil éon chósta go contae seo. Tá sé buailte ar bhaile átha clia. Sinna tuairt an nodchuid bhfuil sé hall an seanáite cinnte aice le baile clia. Tá teorann aige le 7 contae I gcúige lion. Mar sin tá 7 contae timpeall ar contae seo. Tá bán ar nús an blá lille atá a dhéansaí a pelle an chontae seo. Úsáidigí an léarscoil. Bhfuil sé agaí? Tá an ceart agaí. Contae chiildara. Well, an bhfuil sib sin is an chuirsí sa dhéanamh ar mhór contae. An contae muirí é, nó an contae intíre é.